Tumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanyak iti ka anuman! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay aktibiyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat naggapo kini pagayam tayo an Nelly, iti Ilocos Sur. Kasi man ti surat, ti pagayam tayo. Dear Lady L, naimpag nga oras mo. Nakapagsurat akmat, takayat kong ibinglay to'y padas ko itibiyag, adyak tupulos malipatan. Naayata kadumdum nga kadagiti drama yu Lady L, iso napanunot kumat nga ipatulod to'y padas ko, takayat kumat amang ngagan iti tangatang. May sa ka nurse kan caregiver teacher, iti day di apanawan. Naisardeng ko ti mangisuro, gapu iti may sa pagtang, ana magsipngat iti lubong ko. Kasi man ti Rugina, Lady L. Dito'y tal nagtugaw, Nelly. Nalingid basit. Saan ta na mainitan? Saan ta mo ta makaistorbo kadagiti tattaong aglabas? Nalingid ngamin. Rudy, I love you so much, Nelly. I love you too. Sapay ko matadikan to pulos agbaliw, Rudy. Saan to pulos, Nelly? Ta sikati biyag ko. Sikati amin ko. Rudy, matayak no mapukaw ka. Iso akayat ko pagsaritaan tanti pa nagkalaysata. Ha? Kayat kong agkalaysatan iti umay abulan. Uray tagpada tamutan a professional, kan adaan iti trabaho. Sige. Pagsaritaan tanto dahi na imbag. Umayak to iti balayo into no mayalawas. Umayak to iti rabi iti Lunes.
man no umay ni Rudy ita arabi iti Lunes, anak ko. Isumot ti kunana. Ama no maladaw labasit. Alakot, urayon tayo ang road. Basta no kunana nga umay. Umay nga umay dayjay, nanang. Sige ta, isagana akman iti merienda na inton madamdama. Sige, anak ko. Anya nga tatirik na ti agkasara. Excited asigurado. Kaslakit kita o kunti lang nga agbado itigaw na para kasara. Nakapimpintasak to siguro akasla prinsesa. Ay, nagsaya at ti agarapaap. Ni, ada nagsardang a motor, nanang. Agturong mo't dito, Jack makita ta medyo nasipngat. Sigurado ni Rudy daytan, nanang. Ha? Ni Rudy at talagang tidimtang, nanang. Apay amalmalday ka nga imay dito'y balay, Rudy. Alag, merienda kayo pa, bayat nga agsarsarita kayo. Agyaman na, nana. Okay ka di kan ka makisango ni nanang iti daytoy a panagsarita ta? Total, maipapan mo iti panagkalisata ti pagsaritaan ta. No mabalin, duwata pa lang agsarita. Sige nga raw, agsarsarita kayo latta, kun agmerienda kayo. Maikawakan ka Sana kung nagpalpalikaw, Nelly. Kat sapay la ko tamawatan nak. Ha? Ngam no di nakmawatan. Aklunek, kanyaman nga ibagam kanaramidim kanyak. Makapadanag ka mo, Rudy. Saan ta na pagsaritaan ti may papanit ti kalaysata? Ha? Apay? Ada sa balin ngay kalaysak. Rudy, di na kumangaw na kasta. Pangaasim. Sa anak nga gangangaw. Ibagbagak lang ti pudnukan ka. Ibabawim da kita nga imbagam, Rudy. Di na kumamot pasakitan. Pagsaritaan takit din ti maipapaniti kalaysata. Imbagak maten. Addan sa bali ngay kalaysak. Kat iso ti ay ayatek. Anya ti bason ko ken ka, Rudy. Nelly, agpapas ka amang tumpakanyak. Saan, Rudy? Di mo maramit kanyak na ito'y. Sige, mapanakon. Pakibagam tulangin kininanang mo na panakon. Rudy! Ang sarita tapay! Rudy! Nanang, Apay, nagriri kayo kadikin ni Rudy. awan na pulos tinagririan mi, nanang. Ngama, Anak ko. nanang. Anya da ito yan napasama kanyak. Anya din nagbasulag. Awan mo't ti kunam anagapaan niyo. Awan mo't ti ammom agapuna no apay akela at anagbaliw ni Rudy. Awan din nagbasulag kan ko na, nanang. Iti unos ti relasyon mi. Saan ka man nagapapapulos? Iso naglatag tagas ti matan tinagtumpalan ti amin. Anak ko, no saan na kan apagan-ano bay amon. Saan mo kumaadadaulan ti karadkad mo iti tao asaan mo't amang ilalakan ka? Ada kami a pamilya maamang ipatpatagkan ka, anak ko. Iso ano saan na kan apagan-ano ni Rudy? Lipa at matan, anak ko. Lady L, nalablabos pa yung natayan tiriknak iti day di aguntaway.
Naawan namin pinsan ti ganas kong agpiyag. Talaga akayat kon ti matay. Taawan ng ti serserbi ti amin kanya. Gapo iti pan nakadepres ko. Nagsaksakitak nga rod Lady L. Nagkutkutungak. Ngam talaga adyak maiwaksi ti kaayan-ayat ko. Anang lipat kanya. Nelly, makantayon anak ko. Daytay paboritom ti linuto. Saan ka mabisin, nanang? Ay, humay kamutin anak ko. Naimas ti sida umain sa ganak. Adda tirem ken ararusip. Nangaramidak pa iti kilawon abangus. Nadalos ken naimas dayjay. Ken nagsarangsang aletsyon kawali jay si daan. Umay kan anak ko. Jak makapangan, nanang. Pilitem anak ko tani nagkutungkan. Narsaaken ti bagim. Nanang, Di mo kumamot papasan unay at ti bagim anak ko. Nakakaasi ka una yun. Diyak kaya tabuy-buyain ti kasta alangam anak ko. kaya't kunti matay, nanang. Kaya't kunti matay. Nelly, anak, tamagak man kan ka. Ada ka din napasamak iti nagbaltan niyo iti dadya aruday. Awan, tatang. Ibagam ti pudno anak ko. Tanuadan napasamak ka na kayaw, kat saan nakaakayat nga ikasar. Sa pulag, oray sa di nasulit ti lubaw. Kat no di nakaitakdar, ito gawak iti pagbaludan. Awan tinapasamak kada kami, tatang. Ngam, ay-ayatak unay ni Rudy. Ay, maawatan ka anak ko. Ngumday ta nagbanagam. Pagladingitan mi ti inam. Saan kumakas ta tinagtungpaalam no saan nakapinang namnama na dya tao? Isa anong masarakak lang ay nadyak amo sa ditaan. Tatang, di ko madangdangran makita yo. Mabalin na naglemengan ti ayaw, tapno maliklikan na kan. Isa pang nga asim anak ko, talipata maun. Adupay di ti masarakam, nasaysaya at dangem isaw. Makasarak kan tumot lang iti mangipatagkan ka iti napudnaw. Tatang, Saan mo kumapagtatakkunan da dya arode? Awan ti serbi na tao. Saan nga iso ti mang dadaal kan ka? Saan nga iso ti mang dadaal iti masakbaya? Da kami kumakin ni nanang mo ti panonotam anak ko. Da kami amang ipatpatagkan ka. Friend, imay ka pinasyar ta mailiwak mutan kan ka. Among kadi, mailiw mutan dagiti kakadwata kan dagiti gagayi mo iti office. Dagiti nurses akas kadata. Kastamot dagiti students mo iti caregiver. Kaya't da ka napasyarin dito eh. awan tiganas ko. Ay, lipati mon ti tao asaan a mapagtalkan. Nagadumo ti mangipatpatagkan ka, mabalin mo apagtalkan. Pagan anong nga iti tao nga awan serserbina. Loida, Agsubliak intun bigat ha. Ado kami nga umay amang liwliwakan ka. Agrag sa kakit di, tapasyaran da ka. Agselebrar tayo man. anya? Da kami agagayem mo timang paragsakkan ka. Isong agsagana ka, friend.
Ay na, agyaman anak ko tanangan kan. Kun imisum kamut laengen. Siyempre mo't anana, ada kami ngamin mangipatpatagkan kwa na. Linawas nga agsisinublat kami nga umay mang sarong kariti da ito anak kapimpinta sa gayemi. Ay na, agyaman balasang ko. Agyamanak, Loida. Agpapigsa kakit di ha, ta mapantaman aglawer-lawer. Ado tinapipintas apagwatwatan dita. Kanuan gayam. Naragragsak metlang no, mangisuro ka manen friend. Kurang ti caregiver teachers, kat sikat sa pulen da. Agpapigsa kang agpaisuan agko. No adan tuman ng trabaho, makumikum ka, kat mayaw awan ti anyaman adudukot mau. Ay na, pudno ti ko na ni nana. Kayam dayta, kabaulam. Si Kapay. Sika talaga. Oh, kita dayta. Nakapimpintas ka nga umisam, oh. Iso aka na yun naman ti umisam, friend. Dakkel tinaitulong dagiti kagayem ko amasansan nga umay mang pasyar kanyak Lady L. Kanayon da kaliwliwaan, pagkat katawaan, kanuan niya pa'y dita. Tapno agsubli ti ganay-gay ko. Nangisuro akmanen nga rod, Lady L. Kat ininot anaiwaksik ti laddaang apinarnuay ti kaayan ayat ko. Okay, class. Agsagana kayo. Tamapan tayo ag practicum itimay sa Apin Rehabilitation Center. Well, ma'am. Itugot yo laang dagiti gamit yo para iti vital signs. Ma'am, tulungan kanto na mangimot kadagiti gamit yo. Nagado ngamin abit-bit yo, kada imot yo. Naggagat kamutan, Ben? Kanayon nakatultulungan. Kasi kayo mot, ma'am. Okay. Thank you nga rod, Ben. Iti anos mamang tultulong kanyak. Awan ti pang sweldo ken ka, ah. Ni mamat. Okay kanyak tayta. Saan mat anadagsa na trabaho? Kan maayayo ak, no kastang umisem kayo, ma'am. Nakapimpindas kayo ngamin, no umisisem kayo. No na kami suutak ngay. Napintas kayo latta. Oraan niya't aramidan nyo itiro pa yo. Paspasablugan na ka. Ala, ma'am, saan mo na? Oray damagam kadagiti ka eskwela ak. Nagamot na pintas kayo, ma'am. Ala, thank you nga rod kada kayo amin amang bulbul at kanyak. Da kayo ti kapintasan iti amin na caregiver teacher me, ma'am. Amo yun, nanang? Ada estudyante ka nakasingsingpet ka nakaragragsak. Iso akay kayat ko akakuykuyog. Kasta ka day. Wen, nanang, kaslag barkada kami paikit din, ah. O di kad nasaya at no kasta. Anyamot ngay tinagan na day taabalasang. Baro, nanang. Aya! Nay, kita ata. Ang mga armon na kaday taabaro nga estudyante, anak ko. Mabain mo't siguro, ah, nanang. Anya nga tangag paiso no kasta. Ay! I can't imagine. Dakes, ayan no aginusto kayo, anak ko. Jackpot yan nga agkurso na daday jay, nanang. Okay, class. Iti da iti nga ospital ti pagpraktikuman nyo. Well, ma'am.
O sige, umunag tayon. Agdiretso tayon iti room nga yan dagiti disabled. Tadita nga ipakat yo dagiti inadalyo. No kasano at amingan dagiti disabled. No kasano ti panangbagkat asanda madangran. No kasano nga iyakar ida iti kama asanda madangran. Ken no kasano ti panangmasahe kadakwada. Kastamoten ada kayo amismo ti mangkuyog kadakwada iti banyo. Da kayo meten ti mangpadigos ken aminen. Tapaset day ti training yo. Ma'am, natinag yun ito eh. Oh, Thank you, Ben. Napatag-agamit ko daytoy. Naimbaglakit din ta nakitam. ado nga minti awit yo kanayon, ma'am. Isasip si putak no dati mabati when no matinag. Ken talaga atulungan kayo, ma'am. Taasan kayo mo ito nasabsabali kanyak. Ne, di ka pala nagawid, Ben. Nagaawid ang dagiti kakadwam. Ada ka pala ditoy? Awan mat ngamin ti amo ka tumulong kan ka, ma'am. Kasi ka mat. Itulod kayo ni Jibalayo, tapno damangimat kadagiti gamit yo, ma'am. Sige nga, Rod, no isuti ko nam. Kat, thank you manan iti kinaanos mo, Ben. Okay lang, ma'am. Awan mat ti kasanong aramid kiti balay mi. Nanang, iso ni Ben. Tinaggagat, nalaing, ken nataer nga estudyante. Ni mamat, sinubraan naman ng timbagana. Pudnumat ngamin, Barok. Nakagwap-gwapo ka. Agbagay kayo iti anak ko. Ha? Ay, ni Nanang, tila ibagbagana. Nana? Ben, mangan ka dito yan. Saanan, ma'am? Ijeton balay. Agpakada akon. Nana, agpakada akon. Ay naman nagbabain ka, Barok. Ay kunwan gayam, agyaman iti kanayon apan ng tultulong mo kin ni Nelly. Pakaragsakak unay timang tulong kini, ma'am, nana. Da nagsingpet kan nagpintas. Ma'am, agpatuloy akon. Okay, thank you so much. Bye, ma'am. Bye. Bye-bye. Bye. Kita am ti pagpagnaam. Amang ano maidugmam ka. Iti saan na nagbayag, Lady L, nagdato ni Ben kanyak. Kat nagkinaawatan dagiti riknami. Kayat mo't ida dagiti dadakkel ko. Kan kayat dakmat dagiti dadakkel na. Talaga nga awan ti pilpilyan ti puso no maipapan kan ayat. Saan mi nga imbain ti relasyon mi, no pa'y inauna agbasit iti tawan. Ngam agpada kami mo't abaro kan balasang. Kunak idi no awanin na pulos tinamnamak pa'y nga agragsak, kan agayat, ngam nagbiddutak, Lady L. Aging galangan ditoy, katagyaman na kiti anos yu anang urnos, kanang idrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Nelly, iti probinsya, ti Isabela. Dumtang iti biyag ti tao ti panagladingit, pan nakapaay, kan pan nakapasakit. Tinapatag kat si titibgar tayo amang sangoy ti anyaman na panubok adumteng.
Saan tayo apay dagal iti saem ken panaas nga intay rikriknaan. Ta amin asakit kat aglabas, amin asugat kat agimpag. Tati Diyos kat ayat kan namnama. Numero 1 adawaten tayo ti kaasi kan panarabay ti namarswa, iti aniyaman anaimbag nga aramiden tayo. Naimbag kunak, taada dagiti tao nga agplano kanagaramid iti dakas. Iti panawon man tiladaang wenno ragsak, laglagi pen tayo kumakanayon ti namarswa. Saan laeng nga iti kanito agkasapulan wenno malmalday tayo. Nang nangruna ko maalaglagi pen tayo ti Diyos, iti gundaway a panagmulagat tayo. Tainikan na tayo manan iti kanito amang rikna, kan nakakita kadagiti agkakapinta sa banag, a pinaadtana, para kada tayo a pinarsuana. Kang runaan ti amin, inikan na tayo pa iti gundaway nga agaramid iti kinaimbag, saan kat adadaelen ti biyag. Gapulaeng iti sanaang nga intay na pasaran, agubway, dagiti saan aninamnama apagtan. Alakastan Nelly, katagyaman nakiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, J.R. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Naimpag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo na iti dramas na yun, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!